Raso tangan ang, Win. Capek tangan ang, Win. Jauah kalian, jauah, jauah. Mati sini juo. Pegang kau. Oke lah. Hai. Dah, tu apo tu? Lah, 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 lah. Bacira juo umpamo ajo. Jang, Mak, jang. Inyo pawang pambayang lah. Tang saba-saba lah pawang nampak mah lah. Wah. Eh, tarimo. Masuk pawang e, guys. Sangar pawang e. Bapak itu lah? Bapak bingung kan buliah sasabun. Iyo. Alah tu, nak. Tadi cek ni, nak. Kau pakai siang ni, cek ni. Kasihan. Alah, alah. Kecek-kecek. Itu lah danga tu. Danga awak. Dia pelon. Oke, jago ge pelon ni, Mak. Jangan sigah tu, Mak. Bapak jago lah, enggak. Tapi dia pelon. Dah, tapi dia pelon jago. Eh, awas dia, pipi, awas pipi. Nak pi, nak pi. Iyo tu lah. Iyo. Jaket abang? Iyo. Di ma latak ni? Kena dakek palampuang awak tu nah. Loh. Oh. Gila, Bang. Cara, weh. Ini kakek ini dengan neneknya beradik-beradik, dengan kakek yang tadi itu. Itu Bapak Diko, Bapak Diko. Ha, Mak. Kan cek inyo, apa elok inyo, cek, Mak. Kita tagak aja nanti. Terus ya, kan? Melo, cek. Kenapa? Eh, minta melo, Mak, ah. Itu mana situ? Minta melo, Mak, satu tadi melo. Lelaki dah. Ah, tu melo lah. Melo tadi. Buka baju tu, buka kalau buat tu. Kejang lah, baun ko. Melo tadi, Mugre. Baju tu je buka ya. Biaso, biaso. Soalan bilik terayang plastik dah, ya. Oh, Mak. Doso banyak lah, Tek. Doso, Tek, lah, Tek. Lah, lah, Mak, Mak, Mak. Lah, Mak. Tawar manawar tu, Bi. Tawar manawar tu. Kan ikan itu. Ikan tu punya bersama. Punya bersama kan. Lah, dari sini. Hah? Dari sini kita punya. Ndak ada tu, inilah orang yang punya, kakeknya yang punya. Anggotanya itu, yang dayung tu kan. Tambah 50. 50 ni. Lah, Mak, lah, Mak, lah, Mak, lah, Mak. Lah, lah. Lah, lah. Lamo ni pikia yang agak tibo tu yang. Iyo. Kalau mati dah nasi, eh. Ada. Ayo, dah. Ah, Timothy. Ini dia, dah, ini menghitung. Lagi lah, kau nak bali lauak tu, ya, saya nak kuah. Dia bawa barang, eh, kau bali lauak, eh. Orang baru dah ni. Baru tu. Oh, baru. Itu kan baru. Sudah pindah. Ini baru. 2 kilo ni, kilo ni, tiang. Dua. Tambah dua, apa ni? 2 kilo, wah. Ah, pada 20 kilo, ya, kalau secara tiang, eh. Itu punyo urang tu, punyo urang lah. Anjing. Aku ini itu aku tu. Mana ada kau tu? Kita dengar ni. Nah, tu dia tu, leh. Lah, aku lah, awak ada duit. Sampai setengah aku ada duit, ya. Cakap maso-maso lu, aku nak. Sakit aku, aku 500 dok kayang ko, ya. Sampai setengah ada duit. Aja, ya, punya satu dulu, ya, boleh, ya, boleh, ya, ya, boleh, boleh, ya. Masuak lah bilang, kau dah bilang, buat gitu. Lagi paneh ni, iyo. Iyo, ha. Kan awak di Padang Mahsyar, deh. Kan naik setengah tinggi dah.